Gel bakalım. Hadi şöyle orta yere getir. Ta kenarda çıkmıyor. İyi mi şöyle? Heh. Şimdi bak. Maşallah bir biberon sütü içti bu ya. Bak. Heh. İkinci biber. Öbürkülere bırakmıyor. O güçlü. Tamam bu doydu. Tamam. Gel Çok zayıf. Ay. Şunu içirelim biraz. Gel. Küçük olan içine. Onu besleyin. Fazla besle onu. Amca o kızı değil mi? Sen maşallah onun karnına baksan gedi karnına. O çok İçeride. ismi. Hayır. Ayır o kızı ayırdı bak. Sen de ayırsan ya. O kendisi alışsın böyle. Süt biberonu gördüm mü gelsin. Hala diğeri gitmiyor yanıma. O da eşek. Ne? Ha, Analı anasını da annesi emzirdi. emecek. Annesinden emmiyorlar ki daha. Annelerini bir emse. Anneleri de burada. WhatsApp'a da at tamam mı? İşte anneleri. Bu da yavru. Sıra. Dile bak. Sen daha doymadın mı? Oha, bayılmam. Bu çok aç ya. Kenan amca bu da içsin bence. Gözdenkinin boynuna bile bak kanka seninkinin. Yine koy. Şuna bak seninkine bak. İnek. Sen de mi içeceksin? Gel bakalım. Hı. Al. Sen hiç içmedin al. Al biraz da sen iç. Al. Neden içmiyorsun? Allah buyruğa bak. Ya nereye kaçıyorsun? Dur tamam Gel. mı? Biraz zorlandı. Çiçek. Tamam. Ay Kenan amcanın eline kustu. Beyaz olan. Sen sonra süttür. Şu da tutmuştur o. Şöyle ağzına böyle açtı ağzından. Tamam işte süttür o. Lart geldi ağzından. Güneşe çıkmayın, Hop, güneşe gel. çıkmayın. Allah bacaklar ayrıldı, baleye gidiyor gibi sanki. Baleci. Bunu yiyorlar mı kanka? Hı hı. Bir tane küçük vereyim mi? Ver. Bir küçük vereceğim ben, fazla zarar gelmesin. Hadi gel bakalım biraz da anneannenize yemin. Ay pardon kanka. Kenan amca bunu yerler mi? Hayır daha yemez. Anne Nasıl yer mi uğraştın acaba? baba? Kalk Hayır kanka bakalım. hayır yemez. Koca kız. Uy geliyor. Gel. Daha Gel, 3 tane gel, falan vardı ama 3-4 tane. Orayı değil, burayı yemeyeceğim burayı. Daha alışmamışlar. Allah. Ay bir yavrular sevdiğimde bir de bunu sevince biraz tuhaf geldi. Aynen. Ayşe kanka onu yemez. Kanka yemez. Yemez. Ben de kafaya. Ye. Analarını emmiyor. Daha memesini bulamıyor. Al. Daha bir günlük ne bulsun? Ağzını açın şöyle bastırın. Ay emiyor. Bulamıyor ki. Kaçtı ya. Ay emiyor. Gel bakalım sen emecek misin? Gel. Ya inek düştü inek. Kalk. Kalk. Kanka inek düştü. Emmiyor analarını ya.